الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أمين. الحمد لله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار، مكور الليل على النهار ومكور النهار على الليل، والصلاة والسلام على من جاءنا بالهدى محمد بن عبد الله صلوات الله ربي والسلام عليه. إخوة الكرام المسلمين، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله والسمع والطاعة، واتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله حيثما كنت، واتبعي سيئة حسنة تمها، وخالق الناس بخلق الحسن. إخوة الكرام، سوسكو تندرز الله جل جلاله، وي الله تبارك وتعالى، ومرميزي وفير، الله متونزي وفير بانغرنا، يا يتونا باسوكا، يتونا بياسوكا وينالي، يا ريمويزا بنا بالجو. بيالي مويزا نواشتي والله نامي جبو مقابرة كوي نبي يالي كاويا يغد بيديو نبي يالي تايا يغد بيجي نفتو يناقا سيرا تتوغيرو كتوكا تبوانو تولي كرين لكو العالمين إلي الله مرزو يبتون نبيونا نجي تتوزايو تتشي تنينيوري الله كاننا قطانو كوبيشي بكتامو دمو الدنيا ناتوكوزي سيبي كونو جفه نمي بيدي جفه نومو يوكو فيه ناوليكم الله شياتوا أما نغابي بتيوا بوليوين ينيورا كسيرا أكو نغني لابين كجوكي زانغا فاغاتو دوانو الله تبارك وتعالى نيوغيرا كباتيكيزا تياساني دو كسينزي وا مبتوفو وكسينزي وا الله يمتوفو وكسينزا أبان الله يمتوفو وكسينزا لا تعبد الشيطان أبانكي تفهم كويرا وكسينزا مباري وكسينزا الشيطان أبانكي تفهم كسينزا واشتيوة الله رب العالمين الله متوزو بيتوني ومرزو بيتوني الله توزو بيتوني لا شريك له تيرتي مغتيواك الله له الملك الله مفوز السرفوز وله الحمد أما تيندو كاكي وهو على كل شيء قدير الله يونيسا بوليكي توندي تونا شيء قدير أتينا كو كغيرا ينجيني بوشي غيرا بيشفونا أما أنك تري شاكو يشو غيرا كفونا تري بيابو غاكا يو غيرا كفونا وإلا نبيكو كيريزا كواشتي والله كيريزا يخلق ما يشاء أما أنك الله تونا غوا يغدي يهب لمن يشاء الله تونا وما يغدى متوكا تونا نعم فورا مسجيا إناثا أو ذكورا ذكورا وإناثا أتونا ومنا فورا مسجيا ينوني بنا نعم فورا إجارا وليوم الله يمتونا نعم الله يغدى إذن واتشين إنديو كوكوتيكيزا الله كسيرا كوانوا كايسي نتوالي كدو جونزي وفي نجاتلنا متانو أتينا متانو الله تبارك وتعالى أتوزا الوزا يماني نتوزا ينكو تدمو وبايا قلو تكير الله وينكو تدمو يوزا بالقرآن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألم يجدك يتيما فآوى يوزا الله تبارك وتعالى أما كم أبان فبالك الدنيا كنو إبان غريم مزيكو تمويل لكم قصيرا كاكاليكو تمويل أكونا Oba, awa jaba jewa tono, alam yajidika yatiman faawa, tewari.
nganawe teri yaku mengi nganawe kucharefa suvi nanti oliwa saa ngane boda boda zobu gawalife suvi la zira ba aba singa we tulina yenga tuwali na kasela kate tuwali wo mbaji tuwa yabala kukumpale zevi tuli nge mbabe katekuli maso wovika Allahu Akbar mbaji tuwa yabala mfunza mbaji tuwa yabala soma mbaji tuwa yabala kumani ngane kucharo sekelewa Allahu jayi Allahu Akbar wota mbulira obulamu katiwe buli Allah buza alam yajidika yatiman faawa wachala banji ngabali byosubira nakufumbirwa ngane wawe bebavuga amagali babarampe miti banji balinga balinga balaruku chalo naye kasayeje mutauni ya asinga nokubere webei nokweraga yeraga niyera bila musukurumiza kubala Allah wange banji abasigadde yo banji abasigadde yo mubulamu obunyigiriza Gosura masanya lazima, eliana eliana tadoaba, eliana eliana tadoaba ya. Alameji ni kaya timu mfuawa, oya Allah mutozi wa fala, watu nje watu no, oba wanene. Allahu Akbar. Amani njoo kile chini kechi. Oyino muda la kuchapa tio kutura kwa, no busikira kwa ngaliona, ngalaji zima bulikana kujibuwa. Oyine duka moto de, toina bude ujia kusara. Na ya Allah watu wande maduka wa anji. Tabasinga magezi. Wallahi. Tabasinga mani na chiwago. Ba mani. Allah wakuronda anga. Nakuwa wakuwande. Nakuteka wakutande. Tuwala ufunanyi ziwa musinze. O musinze chakorende. Gwani ya sasuro mwezi nga wala naroba njaga. Gwani asulali mde Noli echencha Noli echemisana Noli echekuro Nga ulicholi olyaburi Nge liyano nye nechimuwe chitinachibua Baba tuwe Ani ataitanga mumbele zifano na zicho Allah we ya kuja Bufunanyizi wabu angenawe Okutuwala bufunanyizi wabatala Okusinza Allah wafe Nga tuwa kasabu tusinza tuwele tewe banga Tunuli ya kasera katumele munga tuwebase No kubotulo No sikaranga te walicho tegera Allah na kuwaniri na wallahi Gezo fe ufiola be Enziri wenduwe Neruma kutama Neruma kumukono Nera wakutule tayingira Nera wenyino neta yingira Nera wemanyu neta yingira Neruma kawasani de Mikuyo ine uwa miruma kawasani de Temiku ingi ya kakomu nyino Ama kusa kwasa nino kwasa Mwallahi Allah na kukuma Paka kuchara Nokera kumacha, nuna la maso, nuwanike ligere kuntebe, nuna mene, nga kusate fajiri, nukwate kuwa nukera kumulimu. Nga kuwani lide chile chile ambato mjukide. Atuji wala Allah. Wabula, awani obuzi wali wa banji mwantu. Webe maro kube ranga waila chelofunye, ba ukanda kumateka ga Allah. Bawukanda kumutonzi Allah Weyalinga ilinna kuyakabanga ya Rabbi ya Rabbi Weyalinga ilinna kunge mjude kumutima Yawani kange mikona gamba Allah wange Allah mmanida Allah mfulirobulimu Allah mbomuchara Allah mbamba Allah namwa Wamwa bana Ni azara babiri Ngabaita wa mkasa Afalata akilu Gwabona mguongobo sense zolikora Nga Allah kuwanda abano wa isa wa mkasamuda nisa kuwa muna charo shiraba Mwilele po wansi wame nuli wa uliri wa mmayumba gamwe Kuwanga Allah ya kuwande No ya ukana kukusima Allah no sime mtonde Wallahi tebikona Awo mnyiza Ni Allah tabara kwa taala tabieta Abange tabieta agibyo Atumali ndebanga dene, atumali ndebanga dene inga aturabirida. Nosawa Allah, wamaliliza noge ndowe, uweba za shaitoani. Muli wanamuge ndamba sanjaba kumine vita wabatase. Gwa kuwanga mwana wanyala kweba za Allah wali, chichenyo. Muge ndamba sawa, mweba za mama sawa, bako zechi. Allah, abadewe banga. Amangi Allah batewe banga Ata achari wo Tegenda kubao
akubuzi za kasera ke walikonga tutegera nga yakutegerera gwa kuchacho chogenda kusasura Allah bani tugera tuka masoga Allah bafingize muliro sa Allah tukingirizo muliro bayingiza abantu muliro sa Allah tukingirizo muliro banga yonna bayingiza abantu muliro nga eba ali basilamu ku dunia bakubuze abangi abagenda batumulira nga bayingide muliro bakubuze a'udhu billahi minash shaitanir rajim ما سلككم في سقر بغينا بوزا بغانا بفري بنان يوم بسجي من على شارع ما سلككم في سقر كنطر مولي مكتو نطر مولي مكتو مولي مكتو مولي بسلام كونسي اما ما بسلام بتريم تروزا جواري يانا كوامبارا بيتا كيبي كوروا نو كيزا كومتيما بغينا كوزا نبوزا بري مولي بغانا بسلام sakar abanga cheche baleta muliyo ngafatwa tumanyi muli basilamu qalu bagenda kubanda mu lam nakum minal musallin number 1 twabiranga kumusinga fete tufa yo kusala atasala mtusaside lam nakum minal musallin twabiranga ku dunia nayo kusala mane ene emye obusilamu ebanga lyo namu silamu bo obanji bwe swala 5 obo oli munimiro obo oli kuboda oboli kumuzikiti, oboli mutauni, oboli mucharo oina kusara olunakwe swala 5 ekigenda sobo kuyingiza abasilamu kana yenga bali bagayavu muliro butasara wala munakulu tuimu lmiskin twainanga ko busente utoto chono banji balowoza sente bwazifuna agenda kujoga bujozi nomulira nga yogera ebigambo mukatinze enjoga ojoga chingo ina bode imu ojoga chinga nakaduka wetu kabaramu nusike kasinga mu unene obo ojoga chi mulofuje sente ogenda kujoga kuba ine mfene uwo mucharo wali ne nyanya zaraze nga Allah zetaga musada koleto weyo ri Allah baba leta ubutofa walamna kunutu imu lmiskini namba pili lwachi baba yingi zo muliro bainange yo bugagga nga bingi basusena ko na wakuwadede basuseko nga wali wabeta hapa baba singanga tebabalisa yendo kuwa yamba ntegezaji byo ina mu byo bugagga byo bubango ina go singa ko ovunanizi wo kumuyambe banga yona banga limuweta imma musilamu obasi musilamu ولم نكن نطعم المسكين تتوما الى ما بيتا بويتا بواه بانج بين السيد نقول له السيد زاوي mwana tuwa roza sede zabu ni inga za mutonzi Allah uli ni za usajono usajia jiwa farauna nekabuna bali masajia matabu nyo kwefene na chori bali inga wajemu wibajema wibajema Allah na watu za kusawa esemba yo farauna yali eshe katunda na kwa kasera kasembe yunga abunde mnyanja na kambata amantu birabbi harun birabbi musa wa harun yeyogera naga matwananga ndabanga allah ntwala ndabanga obramu buweddewo kubanga lwaba kubramu no bwensi dunia ejja kubate kya kugasa yagamba amantu birabbi musa wa harun we ntuse kati ndabangeze mukatu nzikiriza nkatonde wa nabi musa ni haruna be katonde ka allah mtufu Allah namubuze kibuzo namugamba nti alana omwange gwe firauna otandise kulongoka ngogenda kufa alana osina musogenda wakaja asaita kabero ngemyaka ejaita wali mwakugamba ba kushiriki towulira otabukira batabukire alana abandi otandise kutandika kusala ngolabo wadde tochaina na mini mujokora alana otandise kusoma Qur'ani nga maso katandise okuziwo kandiye ngobuvubuka bwaliwo nga tosoma dini yo Allah yamubuuza nawe mpwe waze kibuze kyo kujja joli ngo bulamu busebengeredde Allah kubuza nti alana obalero yagadde okusala nga malaika ekutwala nga malaika ekutwala olokojukira okusala malaika ekukola olokojukira okusaddaka nga malaika ekutwala olokojukira okusiba nga malaika ekutwala oli kusawa esemba yo olokojukira kujja eri gali byoine zoinoze jemu wakani asaita kabelu nga asaita kari wani wakutegeza
tegeza Allah nogana. Allahu akbar. Chembu gani? Bana bagenda kuyingira, wali bagenda kuyingira muliro nga bali osiramu. Nega bukayavu wabwe obuyere bayingiza omuliro. Bababuze lwaki muze number 1 tuze muliro Allah tuleta muliro. Twali basiramu nega tetusaala. Number 2 twalina ebyokugaga nga tulina kuseje nga butuwaga nega tetuwayo maaso ga Allah nabeeta nga tetubamalira. وكنا نخوض مع الخائضين وانا تفتوى بيلانا تغيالنا بغيازي باجي مفا بسلام تقوانا بطالي بسلام نمو لكو بيتي نمو لكو مفا بزمانة نمو لكو مو لاميبانا نمو لكو ويسونا نكو يتاكونا ينغو لنا بطالي بسلام واتي بابا انتي بسلاء واتي بابا انتي بسلام نو بيلاو يدي نتوكا نو بيانغا بوسانز كريسماس نتوكا نو بيانغا بوسانز وغينا نانا بريتش جيدا Nagamba wakuna nukadhibu biyawmi ddini. Eche unyisa nuruna kubeko merifuwaru limbi sanga. Banji mba silamu. Abali kuhusiku dunia kuno. Nga uwa manji kwa wanafa vijia kwa biwete. Bambi kwa mauli nagagama antibaba. Wanutuja kusimatuka u. Kasito gena mukabuli. Nga uwa ingi na murutura mama unovayo. Ne mukabuli ilo kufayo. Agamauli nagakua. Nga uwa murutura mama u. Nemukabuli tuino kubayo tugene masoga rabbul alamin agomele zuri tonde Allahu akbar amanga basilamu kwe wazoko djusa kusawe sembayo kwe wazoko djusa kusawe sembayo ngobula mubugenda amanga obula mutuina butono abangi ani asubira kuwangala ku dunia emyaka 10 maso gobola waza dunia bonage ndegera kugwao. Tununi na mungu, kamutala kuminje naji wa uyuni. Binji Allah ya tugambe, natuza, gogo kubisa mbaka kuramu. Nye mamegewa mwejova, kamutala ku, awa kusoka yoke na mukabuli walibameka. Muganda otali uko, mama otali uko, tata otali uko, mwani wa nama kojawa wa singa wafa, wajenja wafa, kamutala ku, Allah natuza, webaba ilanga wafa. Bale kamimeke yale ibamenya. Nawe micha kumenye sawa zino. Walimendo kusala. Walimendo kwa ula Allah. Bikumenyo ino mkuku kwa shiriki kukuli kumutwe. Kamutala ku. Golo oza ibanye lewe ya gali na mwe ya jenja unga na uchabi yako. Golo oza lenga lopileka. Mulani jolino ya jajirina. Nenga sumila mmaseyo. Alika kukawarabele kumunji nga woli. Teyatuka. Bale kabinji chabuza Allah kamtala kuminjanati wawyo abangi mrobo za bale kabimeka mumalimilone mumyengela abangi mabela machara ababaleka wezi basente bazileka wezi babimanja ababileka ngana ugogendo kuzimba zake di uzilekele abantu uzilekele abana bo uzilekele baganda bo uzilekele bonna abisigazi ugede wa munga toina chorina. Kwa kende wa munga tuwena choina. Chente geza chenchi. Eduni yekutuwa renga wele kila mwako hundu. Kasera katondo nyo. Wabo ine miaka asatu. O ine miaka ana. O ine miaka kumi. Kare. Wabo ina amini. Wabo subira ya malalatano we simi. Nga wakabala ye wa mungu ne mutesa. Kubaka jesawa ya kakati ya mantuwa gege katuchima nyingi sawa mina. Uliomu wali agenda. Uliomu wali agenda. Ela uwa ine miaka atano. Tulai kukuga mantuwa wami ngo kadie. Nyinga beta waweza nganuwe chikumi. Obuna mtewali. Tewali. Na yato ino tukamasoga Allah kuhuza kana na katano. Kumini mojota ambuza mudunia.